vidiš ti u kakvoj mi državi živimo. Niđe posla, ni na kladionci ne možeš dobiti. Ni za jedne pive nemamo para. A jedan mi sad karton pive, stari. Juče sam iz Njemačke došao sa 1.500 eura i ušao u kasinu. Ništa mi nije dao aparat, jebem ti vaku državu. To je sve maslo ovih vladajućih stranaka, oni su namislili aparate. A što sine, to je 1830 litara pive. Koji je danas datum? A što sine? Koji je datum, gde viš reci? A je danas je 7. stari. Pa znaš da je danas majka dobila? A što sine, 90 godina ima dobila menstruaciju. Pa nije glupane dobila. Da nije onda trudna majka. Pa nije glupane glupi, danas je pemzija. Danas ćemo jebati majku. A su pedofili, jedan znaš da je majka nevina. Glupane jedan, gdje može biti nevina? 8 puta se oblizala. Koliko će majka dat para da jebem? Pa nećemo je jebati glupane, jen idemo je opljačkati. Pa kolika je majke penzija? 315 maraka. 315 maraka! A idemo čovječe. Gdje da uzmem ja gutljaj? O jebote gutljaj. A jesu ova trava dobra. Alma je mrtva, to su bile riječi, krezi, lažeš, krezu, lažeš. Šta je ovo da nije Edo majka unutra? Jebote je do majka mater, kakav vod? Ja reci nešto, nemojte me ljudi sad jebavat. Pa ko repa onda unutra? Posto ja sam zadnji ostao. E sad te sašći na komade po kilu, ako mi ne daš 315 maraka penzije. Aj sine, nemoj me jebat, eto računa na športu. Premija 20 maraka, hođeluk 80 maraka, kanalizacija 120 maraka. Nikako ne ide u glavu kako si mogla potrati 120 maraka. 90 maraka za gondžija. Ti majka tako stara, a za gondžiju imaš. Pa hormoni mi sine poremećeni, zato sam i bradata. Nemoj majka tako duboko. Šta je sine, šta ječiš, ko da ti jebe neko? Jećela biti da neko volko učera. Jebem ti vaku državu kad ništa živo, kad ne možeš. Pa što sine, juče sam bio kod majke. Digla penziju 315 maraka. 315 maraka? Kad sam je ošlo, odmah je zid problem. Ja kad sam razvalio šakom, a ne kompletno litnu vilcu probtal, stari. Kak ste vi hrabri, dečki, vi ste moćni. Od sjana ovo sve popišete. Prati kako me boli šupa kod juče. Jusufe, narkomane, dobro. Majku vam narkomansku, vate tu travu da majka puši. Ili ću joj sad prolti mozak. Nemoj majka pucat, probćeš me ovu zadnju pivu. Spasti me. Ja tebe nikako ne znam ko si. Pomozi, brate, ranio sam. Nek ja imam trave, a ti puši kurac, brate. Te molim te, dohvati mi noge da mogu bježati. Daj, bjež, narkomancino jedna. Za ova 2 mjeseca si 2 kile moje trave pošmrkala travarko jedna. Kogaš ti sašći na komade po kilu.